Salve família, Clesmar ku MC Pika dos Pika. Antes nu começa vídeo família, inscreve na canal, comenta, compartilha e deixa aquele like pa subir de tensão na YouTube família. Deixa aquele like ao máximo que um poder é muito importante pa kes vídeo li. E também nu sta bem fla um kuza li si nu ta ser romi também e homi suficiente pa nu fla ma nu era também num ponto também undi ki nu fla ma E Dani nvolve ku minina di di 17 anu ma foi violadu e ke ka foi violadu nton minina ka ten 17 anu na verdadi ten 22 anu nton informason é kila ki txiga é kila ki nu posta e vídiu leti dja sta diramadu dja nu ka ta tra e tanbe sena dja sta diramadu dja pa tudu ladu ba te é si ki notisia ben a públiku é si ki nu faze vídiu Nton, nu ta ser ómi tanbê, nu ta pidi diskulpa tanbê, i nu ta ser ómi tanbê, i nu ta prifiri tanbê pa da-nu ser ómi tanbê pa pidi diskulpa pa mi ka mendi publikamenti. Má dja nu sta li sin-sin, dja mi N ser ómi di verdadi, dja N fla-b, Ê, da-nu diskulpa pamodi i notísia ben ekivokadu, N pâpia ekivokadu, kel ki dja N fla ka ta ben más. Nton, leiti deramadu. Dja sta dja, ma dja N ser omi a fla-nu diskulpa Nano, bo é ka mau kantor no Si N fla ma bo é mau kantor N sa ta ser grandi a falsu bro Bo é ka ma, bo é ka grandi kantor no Bo é ka ma kantor mariadu no Sa ntende? Bo é grandi artista mesmu Kurti bu múzika Mas ten kuzas ki na lei di street, na lei di rua Bu sabe mano, si bu ten, si bu ten manus ki ta vive na rua Es ta konta-u isu mano. Lei di street, lei di rua é un kuza ma imajina oxi N sa ben fala un kuza li mutu interesanti N ka sa ben apedreja Diamond N ka sa ben fala mal di ningen i tanbe N lé un post sobri Diamond tanbe i familia ten un kuza ki no ta sai manu nos tudu nos é omi nos tudu no ta ben ten familia i bo ki sa ta ataka-m pa tudu ladu bo ki sa ta difende Diamond pamodi el faze kel kuza li pode ser ki bo bu ten bu motivu pora ki bu ta seta un kualker kuza I nada kontra bo I N ta ben fala un kuza di street pa street Di omi pa omi É un kuza, mano, imajina bro Bu ten bu amigu, bu amigu mesmu, mano Por kaza di danu parti N ta pega ka Ma bu ten bu amigu real Fexamentu, gaju ki nhos ten ma nhos é patenti mesmu Ki nhos é broda mesmu, imajina Bu ta ben diskubri ma bu broda bro, algen ki bu ta konsidera bu fexamentu sa ta envolve ku bu filha, bu atxa ma bu ta fika kontenti? Ma pô na bu konsiensia la na kaza, pô bu konsiensia, bo ki sta na otu ladu di tela, pô na bu konsiensia ma, pô na bu konsiensia, imajina bu ten bu amigu, nhos konxe monti tenpu, el konxe bu filha desdi menor ok, tal, di xis tenpu dipôs. Bu ta ben bu ta ben da konta ma es sa ta envolve ku bu filha ma modi ki bu ta atxa ma poi na bu konsiensia poi na lugar di di Mika Mendes tipu si ya poi na kel lugar la bu ta odja si bo mesmu ta ta konta pa manu brother se na lei di rua mesmu na Brasil ma xapa ta skenta brother xapa ta skenta manu amizadi é un kuza mutu finu amizadi é un kuza mutu mutu finu manu N ten serteza ma ten pesoas ki bu ta kunfia nel manu N ten serteza ma bu ten bu amigu ku bu ta kunfia nel. Má, imajina bu ten bu amigu faze-u mésmu ki Dana faze ku Mika Mendes. Modi ki bu ta atxa? Sikrê ka obi sénas di violason ô kebra, mas, mas i é kel-la, manu. Bu ten, i bu ta odja, bu ta atxa ma é sértu, brother. Bu intende? Bu ten un algen ku ta fla ma é bu amigu, un pesoas ki bu pode konta ku el, un pesoa ki nhos pode sta djuntu, nhos troka konversa, kapaz ki nhos panha un rolê djuntu, dja nhos vive un vida fudidu djuntu i monti sénas ki nhos pasa, nhos konvive djuntu, nhos trabadja djuntu, nhos faze múzika djuntu, nhos da kunpanheru suporti na óra ki kada un meste. Manu, bu ta ben da konta ma bu broda ki nhos vive monti séna djuntu ma se nvolve ku bu filha mé. Manu, pô na bu kabésa bu pensa si bu ta fika ku amigu, si bu ta fika amigu ku kel brother, si bu ta xinti ben. Manu, agora alvês bu ta ten un bon amigu ki nen é ka tantu bu amigu si. Bu ta ten un dama, bu ta dana ku dama, amigu ta pega, bu ta risinti, bu ta xinti pa déntu ki amigu ku el ki bo insi, bu ta xinti pa déntu ki for algen ki é bloody di bu bloody, má ki ten bu ki ten bu korenti sanguíneo na si na si veia, bro. Bu ka ta xinti ben ma. Mano, nu sta monti nos nu ta fla kel kuza la, nu ta ser ipókrita i nu ka ta ser verdaderu ku kunpanheru pamodi Dánamo é artista famozu, mano. Ka pamodi é famozu, é era si, un ka bisita era si, un dia N pode ben era, mano. Bu sa intende? Nos tudu nu ta era, era é umanu. Ma Dánamo é era, el ten ki ta da mo palmatória pa el toma, el ten ki da mo palmatória. Bu sa intende? Era ku mano mi ka mende sedu, mano. Mano, mi si un dia N faze ku kel-la ku nha amigu. Bu intende? Na vida bu ka ta fla ma bu ka ta faze nada mano. Kel-li é un kuza mutu suju, mutu baxu mésmu di nível pa faze ku el un amizadi. Mano, ka ten nada ki nu pode poi frenti di un algen ki nos é amizadi monti ténpu, mano. Inda un kuza ki é kuza di dos minotu, mano. Ta ntende? Si krê da-m di un manera ki ten, ka ta toma. Amizadi ki N konstrui mi ku bo, kel-li é nha opinion, é mi ku bo, brother. Sénas ki nu vive mi ku bo é mi ku bo Ten montis gaju sa ta ben ta ataka na kumentáriu Ah e meste tomadu kanal E meste faze el faze kela Manu si kontise ku bo Manu se serteza ma bu ta perde kabésa manu Si algen di bu prósimu di bu sirkulu di amizadi ki faze-u isu N ten serteza Ma bu ta perde kabesa. Bu atxa ma Daniel no ten razan di tudu kuza ki el faze? E ka e ka faze nada di sena. Ma N sa ta papia ku bo li sin sin di amizadi ki el ten el ku Mikamenti. Amizadi ki el ten ku Mikamenti. Bu atxa ma el faze sertu ku manu Mikamenti? Ki el ta konsideraba si manu? N ta lé post bro. N ta lé post ki el faze na 2020 manu. Bu ta atxa ma el ten total razon? Manu, manu diskulpa-m mas. Mano, sen kuza, lei di rua é lei di rua, mano. Bu intende? I anos nu ka ta faze un kuza so pa nu xinti sábi nau, so na momentu sábi nau. Momentu sábi alvês ten konsikuénsia, mano. I primeru é ka ruspeta mano Mika Mendes ki es ta ke ta konsidera se mano memu. É ka ruspeta se família, bro. É ka ruspeta família di Mika Mendes ki é konxe, serteza, mano. Bse ntende? I mi ka menos konxe di sel bro. Bse ntende? Mano, bu ta odja kel video li sertu, N sai mo ta odja, mano. N ka sa ben flau nada disu, bro. N ka sa flau nada di di senas di minina. N sa ben flau amizadi di bo ku brother. Bse ntende? I ten un kuza ki no nu ta faze ki aves no ta xinti ma sabi. Nu ta era, algen ki sabe ma nu sta eradu ta apoia-nu. Bro, kel-li si kontise ku kel di nha família, nha amigu, un kualker kuza, N ka ta apoia-l. N ta fla, yo, bu fadja, bu fadja, bu fadja gravi, brother. Bu sta intende? Bu fadja gravi, mano. Amizadi é un kuza ki nu ta konstrui, konfiansa ki nu ta konstrui é un kuza mutu finu, yo. Ka ten algen na mundu Ki nhos é amigu, ki konfiansa ta kebra, ki nhos ta fika amigu más, brother. É difísil, brother. Pa más nhos tenta konversa, nhos xinta, mano. Bu sa intende? I mi ka menis kaba faze un post di Nipsey Hussle, bro. Don't trust a snake, bro. Bu atxa ma mano sta feliz ku mano, bro? Ke sabe ma es é mano? No, man. Ka bu kridita na kel-la, man. Si kre es fla mi, es fala mil bes. Yo, mi si kel-la, si kontise ku mi, ka bu liga pa nha fone nunka más, brother. Nunka más. Nunka más ka bu liga mano. Nhos tudu nhos ta dal nhos ta dal razan pamodi gaju é famozu mano. Famozu o ke mano? O ke deta ke po kabesa na tribiseru ta peza na konsiensia mano. Bu ntende? Si ta si ka peza na konsiensia pamodi gaju ka ten korason mano. Bu ntende? Ka ten algen si kontise ku bo mano, bo ki sta na otu ladu di tela mano fla isu pa kontise o midjor bu broda bu sai ma pega dama ku ta pegaba bro. Bu ntende? Bu odja si bo bu ta xinti dretu memu mano, la bu ka ta xinti dretu imajina si bu skubri ma é bu filha bro, ki bu mano ku ta konsidera mano ki nhos pode troka Algun kuza, ma nhos pode troka informason sijiloza ku kunpanheru, nhos pode xinta nhos troka ideia, el sabe di bu vida, bo sabe di se vida, bu ta intende? Bu atxa ma bu ta xinti dretu, ma fla li sin si na kumentariu si bu ta xinti dretu diskubri ma maior bu manu sa ta involve ku bu filha amada. Kuzê ki bu ta atxa? Nton família, nada kóntra ma, nada kóntra Dynamo, má un kuza ki N ta fla eradu é kel papel ki el pinta. El pinta maior papelon mésmu. El pinta papelon, e era gravi. Ami dja N da pa mo palmatória ma N era tanbê. Má el tanbê ten ki ta da mo palmatória ma e era tanbê. I xa-m da un post li sin sin ki txoma txeu atenson i ki N ta lé li sin sin. Oi li. Imajina, mano. Mano, kel post é di 2020, maio di 2020, bu ntende? I é 30, dia 30 ki publikadu. Mika Mendes é un nomi somente na múzika Palop, entre os meus preferidos de todos os tempos, uma voz inconfundível, incomparável, um amigo pelo qual eu tenho muito carinho e respeito. Um dos artistas que abriram as portas para que nosso estilo musical fosse também aceito pelo mundo. Mundu afora. A sua mensagem não poderia faltar. Bu ta ntende? Always, always love you too irmão, thank you for ever, puf no, for ever no, for everything. Beijo gostoso, beijo a todos, bu ta ntende? Mano, imagina, brother ki ta faze kel kel post li mano, me ta love you brother mano, sempri, bu ta ntende? Sempri, ma ta kre fla obrigado pa tudo mano. Você entende? Você entende? Mano, mano, imagina, mano, gajo ta fla kel post li, mano. Ta fla, brother, mi é se irmon, brother. Mano, se irmon, brother. Se irmon, mano. Mi ka mende o nomes. Mi ka mende o nome. Somante a música de Palop. Dexa-m para kel parti li. Undi ki el sta irmon? I love you too irmon I love you too irmon Thank you for everything Bro, imajina É ka di boka pa fora ki nhos ta fla algen I love you brother Si bo bu gosta di un pesoa realmenti Si bo bu ten un amizadi ku un pesoa realmenti Bu ka ta faze un post ku ta fla algen irmon Bu ta fla algen ma bu gosta del di verdadi pa ben surji kel sena li i undi ki bu bu ta ben komete un i 3 anu atras i 3 anu a frenti bu ta ben komete un eru gravi kel-li i undi ki bo sa ta diklara amor na un post mano bu ta fla ma bu ta ama-l bu ta ntende i mano sera ki é un amor falsu ningen ka meste fla mi ta ama-m bo te Pa ser falsu ku mi ma eu ser rial ku mi N ta xinti dor ma N ta pasa até I gosi nu ten odja kel bagulhu ta kontisi Manu, nos tudu nu ta era sin I ken ki ka era nes mundu li ka izisti I nu ta era nu ta kontinua ta era Ma senpri ki nu era nu ten ki da mo palmatória Bu sa ntende? I nu ten ki ta ben a públiku pa nu fla Ya ma nu era, N era, N era Ma N ta jura ma ka ta kontisi nunka más Pode ser ki e pidi I diskulpa pa manu diretamenti o indiretamenti i kapas ki txoma manu i es ten ki txoma pa es trata asuntu pamodi es é amigu é isu manu ten kuza ki nu ta xinti nu ta reklama nos é falsu mesmu ku kunpanheru mesmu pesoas ta tenta pasa un brasu pa riba di un kuza ki é gravi i ka pamodi nu ka ta era é ka pamodi ki nu ka ta perduadu nu ta perduadu sin. I nu ta kontinua ta sigi si nu ka ta kre pa karera di manu ba baxu, nu ta kre pa kontinua ta subi sai, sima nu tanbe nu sta ta luta pa nu txiga na undi ki nu kre txiga. I nu ta kridita ma verdadi senpri ta parse i ma tudu ta da sertu. Manu, xa mi N fla un kuza li tanbe ki N xinti tanbe. Peza, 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 N xinti, N xinti i memu xatiadu ku kel post ignoranti di manu faze, N ta kontinua ta ripiti, un post ignoranti, un post di omi ki ka ten pulsu na nha opinion. I manu dja bu era, dja bu era, si bu sa, si bu bu sabe ma minina ka tinha kel idadi, 17 anu, tinha 22, bu ta bira post i fla manu nhos era. I é ka kela ki kontisi ma é ka akuzason falsu no é ka falsu no bro bu fika ku amiga filha di bu midjor amigu sim bu amigu bu brother fexamentu nton bu ta ben fla bu ka ta ben fla ma bu ta ben paga algen bu ta fla ma adivogadu dja ka sta ma dja ka tradu prenti ma keli ma kela mano é un kuza nos tudu ten direitu na difende nos kabesa ta ntende mi n ta difende tudu lion ten ki ta difende se tiritóriu ten ki difende se selva bro. Nos tudu nu sta priparadu pa kel ki der mundu. E foi fetu ô pa ben ô pa mal, ô pa bai ô pa ben. Nos tudu nu sabe kuzê ki nu sta nel. Ntende? Nos tudu nos é ómi, nu nase pa nu bai, nu ka nase pa nu fika li. É si, brother. Ser umildi, Daniel ka mostra umildadi na kel post la. Ka mostra umildadi, e mostra ser fraku mesmu, weak mesmu. Bu dexa sénas abalou, mano. Bu dexa kabésa di baxu abalou, bro. E nada kontra múzika di manu, nada kontra trabadju di manu. Si un dia N bai kontra trabadju di manu pamodi verdadimenti ka sta dretu, mas si ben fla amor, broda ka ta kanta sabi, N konta mintira broda. Broda ten un di kes múzika más tokadu pa tudu ladu na últimus ténpus. I senpri, senpri, manu, kenha ki konxe-m sabe, broda, ma senpri, ka di oji, ka di onti, senpri N fla ma Daniel é kes midjór artista di Kabu Verdi. Pergunta bu sabe, désdi ténpu di múzika ki el kantaba ku Djodje, ku Ricky Boy, manu, désdi kel ténpu li ki N kumesa obi Daniel. I. Na sirkulu di nhas amigus bu ta pergunta rapaz ta fla-u. Sempri N ta fla ma pa nha pa mi Dynamo midjor ki George midjor ki rapaz mau. Pergunta un kualker nhas amigus ki konxe-m ta fla-u é ka di oxi é ka di onti ka di ontonti ma munti Desdi kel múzika prinseza brother desdi kel múzika prinseza ki N kumesa obi Dynamo. Bu intende? É ka pamodi gosi ki N kumesa obi manu nau. Mi dja N diskubri ma manu tinha talentu munti ténpu. Pergunta nhas amigus nu ta diskuti manera N ta fla yo midjor na kizomba pa mi é Dynamo. Bu intende? Mas ten voz mas spetakulu ki di Djodje ki di rapaz. Sempri N ta fla isu manu ka pamodi N gosta di broda N gosta di gosta di broda N gosta di se musika N ta obi se musika di vez en kuandu. I sempri N ta fla nhas amigu ma el é bon. Nton ki manu faze eru ki N ka ta ben fla ma eru. Bon mi tanbe si N komete eru tanbe nhos pode fla-m nhos pode apedreja-m ma bu sa intende? Tudu algen ta era ma Nton manu é kuza da palmatória mo i bu kontinua ta sigi kel eru la ku komete nunka mas. N sai ma kel amizadi ka ta permanese mas i senas pode muda ba ta é vida manu. Omi bu sa intende? Bu ta paga pa erus ki bu komete sertu. Si N komete un eru oji, N ta paga-l sértu, manu. Bu atxa ma N ka ta paga-l? Si N ka paga-l, ku N ta paga-l sértu? Ma tudu eru ki tudu eru ki bu komete, bu ta paga-l. Nton, kuzê ki N ta fla? Manu, manu, forsa la mi ka menos. Ka bu preokupa, ka bu ka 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 bu abala, kontinua faze múzika, dase sénpri. É isu, manu. N dama tanbe kontinua ta faze múzika. Un própis pa tudu rapás, firmi, firmi, fórti. Ka nu para. Manu, kes algen ki sta ser fásil, fásil, falsu, sta tenta ataka-nu pamodi bagulhu, manu. Pamodi kel bagulhu li, bu ka sta ser real memu ku bo memu, manu. Bu ka sta ser verdaderu ku bo memu, manu. N ten serteza, kabuverdianu ki N konxe, bu sa intende, si kel sena li fosi ku si família, manu, ku si. Manu, pode ku ben difende broda pamodi dinheru, pamodi si statu na sosiedadi, manu. Justu i tenta poi pa omi, manu. Omi, omi pa omi, manu. Omi pa omi. Ser realista nen se un sigundu. Bo ki é se amigu, bo ki se familia, bo ki ta konvive ku el i bo ki sta pertu. Manu, xa-m fla un kuza tanbe. Bo ki é midjor amigu di bo ki é amigu di brother, toma kudadu pa ka pega bu familia o tanbe bu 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 xori tanbe, ya. I rapaz, gosi nhos sta más senti ku algen ki nhos ta anda ku el i pesoas ki nhos ta leba nhos kaza i pesoas tanbe ki nhos ta relasiona ku el i pesoas ki nhos ta fase. Si amigus ka sta ta ruspeta amizadi, é gravi. Você entende? É isso família. Cleus Mano pung MC Pícaro Spica Força foco fé Nu sta na luta for life ma nu ka ta disisti Rumo a 1 milhon É isso mano Um dia bu ta odja nha nomi na karpa di Forbes Como um dos jovens mais progre mais big rich di kes terra li di Cabo Verde bro até É nos família Deus ta guianu sempre mano Homi tem ki ta ruspeta homi sempre É nos Fui Nu ta konta na próximo vídeo.